Nos ta un par di luna atrasá. So eigenlijk e kambio aki mester a tuma lugá 1 di ougùstùs 2020, despues ku na 2014 Nashon Uní a proklamá pa kambio di maneho di desaster pa kambio di rísiko i tur pais kuminsá manehá a base di eliminá rísiko i no respondé na un desaster. Pero manera ku ta konosí, 2020 tabata un aña pa mundu signifikante, ke men 1 di ougùstùs 2020 no por a bai dor. Mientrastantu, di 2015 pa 2020 Rampenbureau a traha ariba tur e kambionan ku tabata wòrdu proklamá den e framework di Sendai, e Aruba Incident Management System, e crisisstructuur konosí awor aki na Aruba ku a funshoná den 2020. I asina nos a hasi hopi otro kambio. Despues nos a sigui pa tur instansia na Aruba tin nan veiligheidsplan i basá ariba esei nos a kuminsá ku nos ta bai pa un horizontal crisis management na Aruba, kaminda ku tur hende ta bai karga nan responsabilidat den e komunidat aki pa na final nos tin un Aruba zelfredzaam i pa 2030, manera ku ta proklamá, pa nos ta un Aruba resiliente. Ofisina di Maneho di Krísis ta representá un kambio dinámiko den nos enfoke kon nos ta bai prepará i mitigá e riesgonan di tur sorto ku nos por enfrentá, sea natural òf kousá pa hende. E ta signifiká un aktitut mas proaktivo, mas progresivo den e temporada di e mundu aki ku ta kambiando kontinuamente. Den e paisahe kompleho di tur e retonan ku nos ta enkontrando awe, kolaborashon i preparashon ta hopi importante. E Ofisina di Maneho di Krísis aki lo ta e enlase ku ta bai uni tur e diferente instansianan riba nos pais, instansianan gubernamental, di komunidat i partnernan den un esfuerso konhunto pa asegurá ku nos ta logra un Aruba resiliente i un Aruba mas sigur. I ku lansamentu naturalmente di e website, di e página web, nos lo krea un nexo digital, un hub di konosementu, di rekursonan, di hermentnan ku ta aksesibel pa tur hende i por duna tur hende i tur organisashon den komunidat e informashon i kapasidat pa hunga e papel importante ku nos ta verwagt di kada hende tambe, e papel aktivo den e maneho di riesgonan i pa nos por respondé mas efikasmente den kaso di krísis. I nos vishon pa maneho di riesgo ta traspasá fronteranan burokrátiko. Nos ta trata di kultivá un kultura ku ta vigilante, un kultura ku ta adaptá i un kultura ku ta inová. Ku e lus akinan ku nos a kaba di sende, por ta bèrdat e lus ku ta iluminá nos si un dia nos haña nos den kualkier krísis òf kalamidat. E lus di e faro, ora ku ta skur, bo ta weta ku tin rato ku tin klaridat, despues tin skuridat i despues tin klaridat atrobe. I esei ta lokual ku nos ta prepará p'e. Pa si den kaso tin skuridat, nos tin e klaridat i e lus ku ta bin mesora. Laga nos huntu enkaminá e kaminda i e rumbo nobo aki pa siguridat públiko. Laga nos huntu asegurá ku Aruba ta keda un faro di siguridat, di resiliensia i di forsa.